kaks lugu pöördatud Aadule. Aitäh Fortuna eest. Ja nii me sõidame sõjavägi. Nagu me kõik teame, oleme käinud, kuulnud, kuulnud teema. Madis ei ole käinud. Okei, okay, aitäh. Let's start thinking. Let's start thinking. So stop thinking.
põhisõnumi . hakake jooma . osa seal on laimid sees . palun jooge , kõik jooge . ja me ikkagi tõmbame rahvast käima , nii et tulge tehke , olete äsja õues tulnud , jalad külmad , tulge tantsige ennast , hüppake ennast soojaks . järgmine lugu , Karvased ja sulelised . Thank you.
kohe tulevad need lisalaulud ka. Vaata, mida? Me järgmine rahulik lugu on. Mida? Mida? Ehk loo nimi on mida. Lugu ise kui mida. Ja. Mida? Et mida ajal oli meil kõik laulda mida? Thank you.
1999. Kui olime noorede lihased, siis kerge meelde tuletus iseendale kui ka teile. Dangerous! Matis Dangerous, sa mäletad kõik seda? Aitäh teile, et tulasite meie oleiku tagata!